Manglāli kachāmbing chi sokhamina, khikhalajila kazing wungram chi athumwuina. Chapkhangachābing chi sokhamina, khikhalajila athumli Varena ringphāngasakra. Matthew kapi kasang 5, tuizā 3 eina 4. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Outer Manipur Lok Sabha repoll wui voter turnout 81.16% eina kupsangngaira. Ngareo ngahān luiramli Tangkhulnao pheikar kakhui khangasā, OIMS Lungharna badminton coach SAI NS NIS certification samphangngaira. Leikhyang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Outer Manipur Lok Sabha seat repolling li voter turnout mathālāk eina kupsangngaira. Aya ngazin pung 5 eina tangdawui shānkakhuili repolling chili voter turnout hi 81.16% kashunga. Aya repoll kasā assembly segment bing chi 44 Ukhrul ST wui 44/20 Shangshak A, 44/36 Ukhrul A, Ukhrul Model High School, 44/41 Ukhrul D1 Greenland Primary School kala 44/50 Ukhrul F, KK Leishiphanit Junior High School. 45 Chingai ST wuili 45/14 Chingai kala 47 Karong ST wui 47/33 Oinam A1 hibing hina. Achahon tarik 26 wui polling li 4.84 lakh eligible voters ngachaili 76.06% na khanmet miya. Mashun makhui eina sākhavai repoll sāluishit kachili khararnao sanla kashok theikhuiya. Repoll hili zingkum 80 kakahaibingna sharuk kakhui theikhui. Shangshaknao zingkum 80 rarkahai Ningsala Shibo kala KK Leishiphanit polling station shong zingkum 80 kakahai Hormila Shaizanala khanmet vāmiya. Security khangarān mathāda sāmida aya repoll chili rot khamarat kashok mashāmana. Tangkhul mayarnaobingwui vang khare sāda OIMS Lungharna badminton coach SAI NS NIS certification samphangngaira. Teinemnao OIMS Lungharna certification course chi SAI NS Southern Centre, Bangalore, Karnataka wui eina kupsanga. 1983 kum MS Bala Keishingna NS NIS certified badminton coach kasā samphanga. Chiwui eina zingkum 40wui thili Tangkhulnao OIMS Lungharna certification chi samkaphangna. Lungharna coaching credentials mang maningla The New College, University of Madras, Chennai li zoology wuili PhD la tamda lei. Ana Malaysia Petaling Jaya li khalei New Vision Badminton Academy lila vātamkakhui samphangda Tangkhulnao overseas training samphang khareli zanga. Lungharna NVPA Smash Pounds Chennai lila Malaysian badminton coach Ahmadi Saman wui azingli train kasā samphanga. Badminton khangareonaobingwui ngachaili kathānala kasā Lungharna SAFA Badminton Management wui chairman la sāi. Ana kathāna zingli khare Tangkhul Open Badminton Championship 2023 kum Chennai li makhokmeiya. Tamil Nadu wui Tangkhul Indigenous Badminton Club Chennai lila Lungharna head coach sāmiya. OIMS Lungharwui badminton shongza Ukhrul District Badminton Association, UDBA wui eina haophoka. Manipurna National Deworming Day mayonda naoshinaoli kachai khami haophok haira. State Health Society NHM State Mission Director Dr. Somorjit na chishat khami athishurda zingkum 1 eina 19wui alungli khaleibingli kachai albendazole tablet miya. Wukli kachai kazang china kashak kazāwui kaphā phasāna khuikasangli hapkhano paida anemia kakazā, malnourishment kala ning eina phasā mathāda mareikasang shokpaiya ji. Kum khali thangkha kachai mida chi Anganwadis kala worshimli yaomiya. Manipurwui deworming round khare aya sāhaira. Mop-up Day rākhara tarik 7 thang sāra ji. Ajakum zingkum akha eina 19wui naoshinao 9, 25, 124 leidalei da Doctor Somorjit na hānga. Naoshinao zingkum akha eina khaniwui alungbingli 200 mg maningakha albendazole athā tangkhai mira. Zingkum 2 to 19 bingli 400 mg athā mira da hānga. Directorate of Health Service Manipur State Health Society, NHM li ngashikta aya Malom Megha High School, Imphal West li State Level National Deworming Day first round launch sāmiya. Chili Hungyo Worshang IAS, Special Secretary of the Government of Manipur, kala Doctor Somorjit Ningombam, State Mission Director of NHM anila vāzanga. Education kala Social Welfare Directorate wui mibingla vāzanga. Village Defenders 11li Indian Army na tukkakhuiwui eina Kumbi Bishnupur District shong preinaosanna Indian Army li khamda ngaruk kaira. Athumna Indian Army Mahar Regiment Convoy li khamda Village Defenders bing chili chihomi khavai demand kasā eina athumli kasham khavai Army na kazingram shong naomei kapkāya. Chithālala shanaosan china mangacheela Army bing chili makānngasakmara da nganingtithaowa. Otshot chiwui video ngayāhaira. Mahar Regiment china Village Defenders 11 Churachandpur District pamli tukkakhuina ji. Mibing china singkasā khutlai kala Gypsy khani khuimihaowa ji. Otshot chi aya ngathor pung 2:30 shikhali kashokna ji. Village Defenders bing chili naoda chihomihaowa da hānga. Indian Army na khutlai kala gari chi masing khavai rādalei da kashā eina preinaobing china Kumbi Police Station li ngathor pung 9 shikhali khavāna ji. Khuimi kahai khutlai chila mishok khavai demand vāsai. Rot khamarat chi yangsangmi khavai Thanga AC MLA Robindro kala Bishnupur SP vāya. Mahar Regiment wui Commandant Bishnupur SP MLA Robindro zangda protest kasābing chili khararchan sālaga chamna khuinaowa ji. Kuki Rebel Chief UKLF kathānawui tungli khalei trial Supreme Court na Manipur wui eina Assam shong transfer sāmira. Kuki Revolutionary Army, KRA Chief David Hangshing kala United Kuki Liberation Front, UKLF kathāna Hunkhosan Haokip ani khaniwui tungli khutlai khangaponwui case zatda chiwui trial Assam shong sāra da Garo na chizamihaira. Maram hi Justice Abhay S Oka kala Ujjal Bhuyan na yangsangmiya. Case hi 2018 wuina kala chi Special Court NIA Guwahati, Assam li transfer sākahaina. Case chili kazangbingli Makhu tarik 3 thang Guwahati li Special Court li rākhavai hohaira. 2018 kum 2nd Manipur Rifles Battalion premises li khalei Director General Ball Armory wui eina 26 pistol kala 58 magazine ngapon thuihailaga separatist outfit li yorsang kahai phenda khaleina. Patanjali wui azingli khalei Otur tharawui manufacturing license suspend sāmira. Uttarakhand Drug Licensing Authority na chizukhami athishurda Patanjali wui Divya Pharmacy product semkhavai license khamhaira. Chizukhami chi Oturbing chiwui advertisement li makhamashung leikahaili ngasunda kashokna. Patanjali wui ari chi advertise kasāli Drugs and Magic Remedies, Objectionable Advertisement Act kala Drugs and Cosmetic Act wui azingli makhamashung sāhaowa ji. Oturbing chiwui maramli information kapo Patanjali na mapung phāda mamithu kala firm chili phenda khaleili phayatda ngahānkakā chi authority na ningyāng maungthu. Manufacturing license suspend sākahai Patanjali wui Divya Pharmacy Oturbing chi Swasari Gold, Swasari Vati, Bronjom, Swasari Pravahi, Swasari Avaleha, Mukta Vati Extra Power, Lipitom, BB Grit, Mathukrit kala Mathunashini Vati Extra Power hibing hina da PTI pao shoka. Achakum Churachandpur District li shanao khanili yankasai zakshilāk kahai otshotwui CBI charge sheet li police na mangākhame chitheihaira. Hāngda khalei hi achakum Kuki Zomi shanao khanili asā masai eina zatkhangasak kala yankasai zakshilāk eina kashok video ngayao kahaiwui case na. Maram chiwui vang CBI na thākasang charge sheet Indian Express na theikhuida pao hi phongkhamena. Victim bing china police garili yamvai, kha khareli gari chābi maleimana da pamhaowa. Kala chi kakapik ngasāsai kaja, kashikha leilaga victim bing garili pamda khalei tharan gari chi thaophok uwa. Kha chi athumli attack kasā yaruiwui ngalemli thao khavā ngasāhaowa da charge sheet china hānga. Mayarnao victim china khangachon ngakaolala ali akhon mashokngasakthuwa ji. Police bing china gari chi horaida victim bing chili mob bingli haimida zathaowa da hānga. Attack kasā chi Meiteinaobingna Churachandpur kala ringanaiwui shim thotkhami shoka kajila charge sheet chili zanga. CBI investigation wui eina mi tharukwui tungli charge leira. Athumwui charge chi gang rape, murder kala criminal conspiracy wui vangna ji. CBI wui charge sheet chili kazang police na tukhui kahaibing chi zingkum 32 Hiurem Hirodash Meitei, zingkum 31 Arun Khundombam alias Nanao, zingkum 18 Ningmongbam Tomba Singh alias Tomthin, zingkum 24 Pukhrihongbam Suranjoy Meitei, zingkum 30 Nameirakpam Kiram Meitei, kala juvenile akha zangda CBI na hānga. India na zingkumwui World Junior Badminton Championship makhokmira da Badminton World Federation, BWF li chishat haira. Ngahān chi National Centre of Excellence Guwahati li rungmira. BWF athishurda team kala individual events khanini Guwahati li sāra. Tuitak hina badminton li India na mangā vāda khalei chitheiya da BWF President Poul-Erik Hoyer na masotmiya. Event chi rida 2008 kum India na makhokmiya. 2025 ngahānwui tarik horzak kahai mashokranga. Kha India wui badminton ningkasangnaobingna angarān angayei chiwui vang honjingjing leiphok haira. Lākhavak BWF Thomas and Upper Cup Finals chi 2026 kum Horsens, Denmark li sāra da chishat haira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Outer Manipur Lok Sabha repoll wui voter turnout 81.16% eina kupsang haira. Ngareo ngahān luiramli Tangkhulnao pheikar kakhui khangasā Oims Lungharna badminton coach SAI NS NIS certification samphang haira. Ajawui pao hili ngachang haira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.